Күөртии кутуллар көмүс дорҕоон, тохтор тойук маанылаах түһүлгэтигэр үгүрү-сүгүрү буоллун. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа телевидениетигэр Тойук туоната биэриини көрөҕүт. Бүгүн биһиги иккис таһаарыыбыт. Ааспыт сырыыга кыттааччылар бука бары уһуйааччыларын булбуттара уонна кыайыы иһин туруулаһарга толору бэлэмнээхтэр. Бүгүн биһиги маастар-кылаас көрүөхпүт. Бары билэрбит курдук, хас биирдии улууска, нэһилиэккэ, түөлбэҕэ тойук араас-араас буолар, оттон ис-иһин арыйан көрдөххө хайдаҕый, туох кистэлэҥнэр баалларый? Түөлбэ тойугун маастар-кылааһын иилээн-саҕалаан ыытыаҕа Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна, Дьокуускай куораттааҕы Арчы дьиэтэ айылгы киинин иһинэн үлэлиир Күн дьоно этнофольклорнай бөлөх салайааччыта Евдокия Кондратьева. Түгэнинэн туһанан бука бары кыттааччыларга ситиһиилэри баҕарабыт. Эһиги ти бүгүн наһаа үчүгдүк туойдугут дии бары. Улахан маннык ким да куһаҕаннык туойбата. Мин иһиттэхпинэ бары чэй бакуоластааххыт, кылыһаххыт баар. Оттон биллэринэн буоллаҕына кырдьык камера иннигэр бу аһа туойар, ыллыыр туох буолла ыарахан соҕус гынан баран эһиги бүгүҥҥү күнү наһаа үчүгэйдик хайаатыгыт толордугут. Бүгүҥҥү үлэҕитин 5 сыана туруорабын мин барыгытыгар. Сөп, түөлбэ тойуктарыгар диэн тохтуур буоллаха холобур илин иҥэрдэр туһунан туойаллар холобур Уус Алданнарыҥ эмиэ олох туспа тойуктаахтар, Таатталар тойуктара олох туһунан, Аммалар, Мэҥэлэр. Оннук. Онтон Бүлүү бөлөҕү ылан көрдөххө, Бүлүү бөлөххө эмиэ Сунтаардарыҥ олох атыннык туойаллар. Ньурбаларыҥ эмиэ олох атыннык туойаллар. Үөһээ Бүлүү эмиэ Бүлүү бөлөх ити бары туохтар син биир барыта тустуһунан. Хунтаардары да кинилэр буоллаҕына эмиэ туох тардыылара уһун буолар. Холобур буоллаҕына туох только була били кинилэр буолла туоҕун сүһүөҕэ арыый кылгас. Кинилэр буолла маннык дьэ диэн холобур үс сүһүөххэ ити хайыыллар. Били туоҕунан үс сүһүөҕүнэн бүтэрэллэр. Эмиэ биир тыыныы буолар барыта. Холобур ити тардыыны оҥоро туран тыыныы оһохтооххун. Барыта биир тыыҥҥа барыахтаах. Ээ дьэ билигин буоллаҕына аны илин эҥэрдэр соҕус хайаан көрүөххэйиҥ эрэ Кинилэр кинилэрэ кылгас барыта кылгас. Дьэ дьэ диэбит курдук эттэ. Эһии буоллааны ити кими истиэххитин наада. Хаамай оттон биһиги бу Ньургун Боотурбутун толорон пластинкаҕа таһаарбыт. Кими таһаарбытай? Гаврил Колесовы истиэххитин наада. Кини тойуктарын, кини ырыалары манна туохха баар буолла дьону истиэххэ наада элбэхтик уолаттар. Тыыныыбыт диэн биһиэхэ улахан оруолу оонньуур буолбат да. Төһөнөн уһуннук киһи тыыҥҥа эрчиллэр, ол аата тыыныы тараһа быччыҥа. Ол тараһа быччыҥ үчүгдүк оонньуур буоллаҕына, үлэлиир буоллаҕына, ийэ кылыһах тахсар. Дьэ уонна били биһини маннык үөрэтэр этэ дьэ. Күл да күл күллэрэр этэ. диэн элбэхтик диэн. Холобур онно буолла били туоҕуҥ дьэ кылыһаҕын били туох иһинээҕи куолай туга быччыҥнара халла сайдаллар буоллаа дьэ. Араас дорҕооннорго бары дорҕооннорго барытыгар. Иһин биир эрчиллиэххэ наада, оччоҕуна кылыһаххын. Уонна дьэ маннык били хайаан билиэхпэт ону барытын. Сөп, билигин буолла бары турдубут. Турдубут уонна биир тойук тардыытын оҥорон көрүөххэйиҥ эрэ. Маннык. Тыын ыллыбыт. Дьэ Дьэ бу диэн. Итиннэ ким уһун тыыннаах ону тарда тураарыҥ бээҕит сөп. Тохтоон хаалбакка. Чэрэ тыын ылабыт. Вот. Көрдүгүт? Хайдах курдук үчүгэй ити? Ити аата бу ким диэн этиҥний? Александр Карманов тыына барыгытынааҕар уһун эбит курдук буолан тахсыбат да. Сөп. Чэрэ олоруҥ эрэ. Итинник дьэ билигин буоллаҕына мин ким ким тааттабын диэтэтэй? Э Амма Таатта. Аха. Сахая. Дьэ эрэ баһаалыста таатталыы тойуккун дорҕоонун тардыытын иһитиннэрди. Дьэ, хайдаҕый? Истэргитигэр? Туох замечание этиэтигитий? Кылгас уонна ыксаата дии, ыксыыр. Тойугу оҕолор, олор баһыыба, Тойугу киһи налыччы соҕус туойуохтаах. Ыксаабакка, наһаа долгуйбакка, эн бэйэҥ бу туойаҥҥын ыраастанаҕын уонна атын дьону эмиэ ыраастыыгын. Тойукпут буоллаҕына ыраастыыр эрэ буолбатах, өссө эмтиир кини суолталаах. Холобур, оһуобай үчүгэй тойуксуту истэн киһи били туох эрэ санааҕаллара сылдьар буоллаҕына, олох атын били санаата уларыйан хаалар. Ол оннук, ол аата тойукпут ити ыраастаата уонна эмтээтэ диэбит курдук. Вопростарга киириэхэйим тугу интириэһиргиэйбитин ыйытын. Холобура, былыргы кырдьаҕастар этэллэринэн киэһэ обсанан тыас таһаара охтааххын диэн диэн. Онтон киэһэ холобура дьиэ иһигэр оннук эрэ киһи иллэҥ кэмнээх буолла дьиэ иһигэр киэһэ холобура дорҕоон таһааран хайаан итинник туойуон сөп дуо киэһээҥҥи кэмҥэ диэммин Киэһээҥҥи кэмҥэ диэ. Оттон Киһи бэйэтин туругуттан туойуон баҕарар буолла туойуон сөп, но кыра соҕустук олорор. Мин хаһан да киэһэ туойбатаҕым дьиэ иһигэр, оннук. Мин кыттыһыам. Бэйэҥ били бэмнээҥҥин искэр тылларгын чочуйан, сааһылаан биэрэр буллаан да. Сөп, сөп, оннук гыныахха сөп. Эрчиллэр буллаан, бу хассын холобур дьаханнары туойа бараар олорор буоллаххына суруйсаллар бат холобур юбилейдарга, ыһыахтарга, араас тэрээһиннэргэ, ону холобур киэһэ түөр били туойуохтаах, туох туһунан туойуохтаахын иин чочунар булаан бэйэҕин онон эрчиллиэххэ сөп. Только били чуумпу оҕустук алыс улахан Этээччилэр бытта ылайбыт им буоллахтарын эбээлэрин диэн оҕолору хабан кэһиэхтэрин эбитти. Эми ыллааннара туойума диир. Ото былыргылар этэллэринэн били кэлбит буолуон сөп диэн оҕолору куттаан. Бүгүҥҥү мастер-класс олус үчүгэй гаста диэхпин сөп. Ити тойук киирээһинин, маннык хөпкө тыыныынын, чобайды баһааран биэрдэ, кылыһах тахсааһынын, эмиэ араастара били атын атыттар буллаҕа дии. Оны практикалаан чобай көрдөрөн биэрдэ. Мин наставнигым Ольга Матвеева. Кини чобайдык маннык хүбэлэн, амалаан, бу билигин түөлбэли тойук этээри сылдьабыт. Аха, онно киниэхэ махтанабыт. Ити мин туох уһун тыын туһунан ыйытаары гынабын. Холобур, оттон тойук күрэҕэр биирдэ тойук республиканскай эмиэ күрэҕэр буллаана мин тон аһаҕастык этэр буоллахха тыыным чахчы уһун соҕус. Ону ити тойуктаах Мари Марина. Аһаа Марина курдук ити мааҕын иһи көрдөрбүккүт диэн олох тыыҥҥыт бүтүөр диэри тарда-тарда турбуккут дии. Онтукайбын буллаҕына туох курдук эппиттэрэ. Нуччалыы таха замечание курдук. Бу киһиргэс хоп курдук туттаҥҥын төһө уһуннаахпын диэн олох наһаа уһунаарыттын, наһаа таттын диэн. Холобур, оччоҕуна бу биһи күрэскэ, күөн күрэскэ кэлэр түгэммитигэр биһи дьүүллүүр сүбэ хайдах олороруттан көрөн кыттыахтаахпыт, туойуохтаахпыт да, ол эбэтэр олох бу мин бэйэм билэр бинэн туойуохтаахпын дуу, хайдах тахсарынан диэбит курдук. Бэйэҥ билэргинэн. Эттим де хас биирдии киһи бэйэтин тойуга ураты. Ону ким даҕаны боппот. Отол били бириэмэ биэрэн кэһэллэр буолуо, үс мүнүүтэ, биэс мүнүүтэ. Онтукайгын бэйэн били туохтуох расчет туохтааххын биир өттүнэн. Аха. Ол үс эрэ мүнүүтэҕэ темаҕын арыйбакка хаалыаҥ диэ. Ол иһин ити кыахтаах киһи бэйэтэ ону хайаан биэрэр. Бачча мүнүүтэни туойуохтаахпын, этиэхтээхпин диэн. Бэйэҕин ону эрчиллэн. Туойар буоллахха уонна настроение наһаа наада буолар, эттэ болор. Итиннэ настроениеҕыттан, эн доруобуйаҕыттан наһаа тутулуктаах буолар олор. Итиннэ буоланы хаамай ити тардыытыгар диэн эттэххэ буоллаана киһи бу баарыгырда киһи эппитин курдук били киһи пресс били олох наһаа наада. Ол ол преһа хайда үлэлииритинэн тардыгын таххар. Биһиэхэ бу били манна бириэмэбит хааччахтаах диye. Ону ол үс мүнүүтэ иһигэр оччоҕо хайдах бу тыыным уһунун уонна куолаһым чөллөркөйүн хайдах көрдөрөбүнүй? Көрдөрүөххүн сөп. Главное, дьүүллүүр сүбэ киһи куолаһын, тыынын, тойуксут ону учуоттуохтаахтар. Ханна баҕарар. Мин онно. Ааха. Балаҕаҥҥа олороммут эмиэ мастер-класс ыллыбыт. Оннуттан миигин бу кыратык долгутар диэххэ дуу ыйытыктары ыйытаммын, онно хоруй ыламмын эмиэ наһаа үөрдүм уонна чэпчээтим диэххэ. Билигин холобур бу манна кэлэн бараммын оо дьэ хайдах туойабыный, илин эҥэрдии дуу, бүлүүлүү дуу диэн токкуйга сылдьар эбит буоллахпына, бу ыйытыкпар мин хоруй ыллым уонна оттон билигин көҥүл соҕус буолуоҕун тойукпар. Мин өссө биир ыйытааргынабын. Холобура, киһи бу тойуктуургар бу хаҥара олорор саҥаҥ курдук тойуохтааххын дииллэр дии. Хобуже тональнаһын ыллыҥ да. Дьэ, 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 эбэтэр үөһэ ылыахха Дьэ, эбэтэр аллараа ылыахха Дьэ, диэн дии. Ону буолла мен маннык диэн ыйытыктаахпын. Ху бу үстэртэн холобура бу эн кэрэҥ арбыллаххына аллараан бу низкай мин холобура альтовай оҕус куоластаахпын хэп. Итинник тойдахпына туох дииллэрий? Олоҥхолоотуҥ дьахтарын хэп туо диэн бу ыйытык. Ол уһун буоллаҕына тойук эн хайа баҕарар ол тональностан туойар буоллаххына эн көрөөччүнү, истээччини убаастыыр буоллаххына, кинилэргэ сөптөөх тональноһынан туойуохтааххын. Ол аата эн наһаа маннык сөҥ куолаһынан туойар эйиэхэ олох барбат. Олоҕун этэбин. Ити оттоку тональноһынан туойдаххына ол үчүгэй. Онтон алыс үөһэ тональность эмиэ соччото суох. Онон былаана эмиэ ити туохтаах, нюанстаах. Уонна бэйэҥ тональноскын булан кэһиэхтээххин. Эн бэйэҥ ханнык тональноска сөп түбэһэргинэ. Мин холобура били эн этэрин курдук дии киһи туруккутан тутулуктаах. Холор хорох ардыгар биле спокойно олорон. Гына-гына блин алыччы таһаардахпына мин күөмэйим да күүрбэт, туох да хайаабат, спокойно баа булааччык. Ол иһин ити мунаахсыйаммын инник ыйытабын. Тойуккуттан бэйэҥ астыныахтааххын холобур эпти. Мин мин үксүгэр олох астыммаппын тоҕо диэтэххинэ наһаа үчүгэйдик туойбут наһаа үчүгэйдик биирдэ эрэ туойбутум хэп төйүөбэр. Да. Хэп олох астыммаппын чиэһин эттэххэ. Ото холобура бу бу мин холобура бэйэм тойук күрээр басыгым кытынным хэп. Онно бу иннинэ наар олоҥхо олоҥхо арыгыттар этим. Онно бу олоҥхо ырыата уонна тойук диэн улахан уратылары туохтааҕый ону билиэхпин баҕарабын холобура мин. Олоҥхо тойуга уонна бу көннөрү тойук ураты бөҕө. Олоҥхо тойуга хаһан баҕарар кини туохха оруолларга олоҕурар. Абааһы тойуга, бухатыыр тойуга, Туйаарыма Куо тойуга, Кыыс Кыскыйдаан кыыһын кыыс тойуга. Онон буоллааны били куолас туойуллар куолас тембра уларыйа сылдьар, уларыйар. Оттон көннөрү боростой тойук. Мин эйиэхэ бүгүн тойбуккар холор мин олоҥхо тойугун истибэтим. Олох үчүгдүк туойдум. Итинник. Онон бу холобур олоҥхо тойуга олох ураты олох атын. Дьэрэ, вопрос баар дуо? Оччоҕуна мин тойугу бу холобур эһэ курдук маастар-кылаастары ылаттыыбын, дьону истэбин уонна ол онтон сүрүнүн ылан бараммын бэйэм испиттэн хайдах таххарынан туойуохпун Оннук, оннук. Төһө баҕар үөһээ таххыам, төһө баҕар аллараа түһүөм, били нууччалыы таххан олох мелодичный диэбит курдук туойуохпун сөп буолар буоллаҕа дии. Аха, онтон иккис өттүнэн чэ артикуляция киэнэ бар дии. Холобур, хорох ыты аҕам хаастаах дьоннор наһаа сүрдүк туойаллар, ол кылама кинилэр олох истэриэр туойаллар дии. Оттон ол урук туохтарынан олоҕуран Ото ол оннук сөп диэн дуу, ол эбэтэр хайдах гынабыт? Ити артикуляция түтүгэр хайдах буоларый? Артикуляция диэн дорҕоон үчүгэйдик Били иһиллиэхтээх иһиллэ, иһиллиэхтээх. А дорҕоон, О дорҕоон, У дорҕоон, Ө дорҕоон, И, Ү дорҕооннорбут Олох чопчу иһиллиэхтээх. Чопчу иһиллиэхтээх тылыгар. Холобур, ааха Сарсыҥҥылыыр диэн холобур тыллар Сарсыҥҥылыыр диэбит курдук холобур ити уонна дорҕоону буоллаҕына наһаа ээ диэбэккэ наһаа ыы ии диэбэккэ били нуучалыы округлённо хоту били иһинээҕи оо дорҕооммут аа туохпут такыахтаах Аха, били туох нуччалыы таха округленный холос буолар буоллаҕа дии. Холобур ити харсыҥгылыр итинник онтон хорохторун били хасыҥгылыр күннэр өтөрөйөн мин холобур ити артикуляция уоһум олох хамсаабат диye. Ону хамнатыахха наада. Но хамсыахтаах оччоҕуна. Чэрэ оҕолор наһаа үчүгэй кэпсэтии буолла. Бары турдубут уонна тойукпут күнэ буоларын туонатын эмиэ туойаммыт түмүктүөххэйин дии. Сөп дьэ буо диибит тыыммытын ыллыбыт. Дьэ Көрдүгүт, наһаа үчүгдүк туойдубут да. Вот. Уонна ити тональна өйдөөн кээһин, ити мин тональнаһым. Нууччалыы холобурта инник тональностан туойабын мин. Ол аата били утуйан да ыһыктахпына туруордахтарына ити тональностан мин туойабын. Итинник. Вот оннук биир туоҕа булуохтааххыт. Охону өө иҥ диэбэккин диэбэккэ. Чэ, итинник. Бука барыгытыгар махтал. Бүгүҥҥү тойуктаах тонобутугар кэлэн бу бэйэҕит санааҕытын, боппуруостары биэрэн, миигин кытары алтыспыккытыгар махтал. Чэ, мастер-класс олус үчүгэйдик буолан ааста. Далбар кылаһах мастер-классы ыытта. Олус интэриэһинэй кэпсээтэ. Кыттааччылар даҕаны эмиэ боппуруостара, наһаа үчүгэй боппуруостары биэртэлээннэр элбэх информацияны, элбэх бу тойук туһунан наадалаах информацияны биллим диэхпин баҕарабын. Оннуттан бу наставникпар Анна Матвееваҕа киирэммит эмиэ үөрэннибит. Наһаа үчүгдүк бу биһи бэйэбит хайдах туойарбытын бастаан иһиттэ, бэйэтин тугунан опытын опыттан үчүгэй бааты күллэһиннэ диэхпин баҕарабын. Оннуттан бу билигин 2 мүнүүтэлээх эмиэ тойук туойуохтаахпыт. Онно эмиэ бэйэтин сүбэтин-аматын биэрэн билигин тоһотору тойукпутун тойуктаахпыт. Дьо, дьонно. Ити намта тобой ити үрдэтен биэрэххин наада. Дьоннорум диэҥин хайдары. Быйпын Үстүрүгэ куттардах үтө маны дьоннорум. Итиннэ көннөрү итиннэ балан дьоннорум диэн хо-хо-хо диэбэккэ дьоннорум ухата хоҕускун хо-хо-хо диэн ити били эн элбэх паанына эбэр киһиэҕин дии ити кынымэ уон айаккым ааҕын аа буква үчүгэйдик улаханнык ааҕа турҕана айаккым үчүгэй кыбытан кэбиһэр эбиппит Татара Аҕыс илэх саҕалых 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 Аҕыс илэх саҕалых анныр ийэ дойдубут. Ыыбытах итинэ а дойдубар аабыт дойдубар диэ Дойдубар. Алтан чуран аяқпынан кылыгырас көмей бинен тоян ылан бардағым. Маха. Ааҕын олох ааҕын кыбытан кэбиһэ бараада олору. Олор олор олор. Аха. Итини баран осанан барты аһаҕас дороогун аһаҕас айакка бахан яккыннаады. Уонна былланы туостуохха били тылгын бүтэһик тылларгын хепте уонна били ити хороҕотун үргүччү баран хаалаан учуона этииҥ били смысла бүтэн хаалар эбит. А, үргүччү. Үргүччү баран баран тохтообоккоҕын. Хоруйан ити. Хоруйам хепчөдөки смыслын бериэхтааххын. Онон хин бир билиги туох бүтэһик Ити аардыыр баҕа ханныгар диэн бараҥҥын үргүччү баран хаала турарым. Аҕыс иилээх саалаах аныыр ийэ дойдубар диэн итиннэ холу. Аҕыс иилээх саҕалаах Ити балан туох диэ ити үргүччү бар хоккадаады ити основной тылын ди Аныр Ийэ дойдубут. Ити били туох оҕус тыллары хэптэ бэһэт буччуркайдыахха наада. Уруй айхал буолуох туһун Холобур итинник курдук буоллаҕына хайда? Үчүгэй. Үчүгэй. Хэп хака били хака тылыны бу хака тылын эрэ билкер хайыһа почеркойдыахтааххын дибит табы кини кини киэҥ байҕал кини баай тыллаах кини маҥар хаар кини киһи кини киһи кутун сүрүнү оскутар бытта ити үчүгэй баай дии итинник били хайыаххын наада быһыылааҕар Оттон мин билигин бу уһуйааччыбын кытта кыракый да бириэмэҕэ бэйэм санаабар элбэҕи үөрэттим быһыылаах дии санаатым. Бу уһуйааччыбыт тойукка хайдах тыыны сөпкө ыларга уонна артикуляцияҕа үөрэттэ. Ханнык нууччалыы эттэххэ моменнарга буоллаҕа ийэ. Тыыны ылыахха наадатын, аһаҕас дорҕооннору хайдах аҥарыахха наадатын. Уонна бу махтанабын. Бу тойук күрээр кэлбиппэр бу аҕыйах да өссө да икки күннээхпит элбэҕи билэн көрөн иһиэм дии саныыбын. Биһиги иккис күммүт түмүктэнэн эрэр кыттааччыларбыт наһаа үчүгэй маастар-кылааска сылдьаннар элбэҕи биллилэр-көрдүлэр итиэннэ бэйэлэрин уһуйааччыларын кытта үлэлээтилэр. Ол үлэ түмүгүн көрөр кэммит уолдьаста, билигин кыттааччыларбыт 2 мүнүүтэ устатыгар туойан иһитиннэриэхтэрэ, уһуйааччылар ону болҕомтолоохтук көрө-көрөлөр, баал туруоран иһиэхтэрэ. Ол баал түмүгүн биэтэк иннинээҕи түһүмэххэ биһиги көрүөхпүт, истиэхпит. Онон дьэ билигин бастакы нүөмэрдээх кыттааччыбытын көрсүөххэ. Сахая Нохсорова. Бүгүҥҥү үөрүүлээх үтүө маны күҥҥэ Орой айхал буолуох туом кэҕэ кылбы чоргуйда кэтэх тыалын киэргэйдэ Эти куйа сэргийде, ийэ сайын дьэ буолла. Итийэр күҥҥэ үрүм күнүм ханныгар дорҕоонноох тойукпун туойдаҕым буолуохтун Өрөгөй күҥҥэ орой айхал тылларынан тойдаҕым буолуохтун. Онтон туойарбар олус долгуйбутум. Тоҕо диэтэр бу эһээм Устин Нохсоороп тойугун кини матыыбын олоҕураммынаттан туойа сатаатым. Оттон ол дьүүллүүр сүбэ хайдах дьүүллүүллэрин билбэппин. Оттон бэйэм төһө кыах, кыах баарынан киэн тутта туойа сатаатым. Иккис нүөмэрдээх кыттааччыбытын көрсөбүт Василий Новоприезжай. Сахам тыла киэҥ байҕал бүтэн биэрбэт бай тыллах Сахам тыла маҥан хыр Уоскутар сахам тыла чахылган сыты бэргэн охтыллах сахам тыла косток курдук онньор араас өҥүнэн сахам тыла күн курдук симэлийбэт үрүҥ тыыннаах олоҥхолоох Курдук киһи этэрин үчүгэйбэт ылынар эбит. Олохтоно туруохтон орой туску буолуохтон О, молодец. Молодец. Наставнигым этэрин барытын төһө кыаҕым баарынан толору хатаатым быһылаах дии санаатым. Тойугум үчүгэй баатык таҕыста дии санаатым. Маҥнайгы түһүмэхтээр быдан үчүгэйдик таҕыста дии санаатым. Оннуттан молодец хайҕаатылар. Молодец диэн хайҕаатылар. Онно отон күүтэбит. Уһуйааччылар бэйэлэрин сыаналарын туруоран иһэллэр, кыттааччыларбыт биллэн турар долгуйаллар. Кинилэргэ биһиги түгэнинэн туһанан өссө төгүл ситиһиилэри баҕарабыт. Үһүс нүөмэрдээх кыттааччыбытын бу түгэҥҥэ көрсүөххэйиҥ, ол курдук Айсена Федорова. Бүгүн гүлүр үөрүүлээх күн үмүтүн тугар үрдүгүттүттэн үргэр үргүйбэттэн аллара өттүгүт хабары билибэтин диэн айылҕабыт уктан тоҕо даҕаны кэрэтэй өрүстэрбит күөллэрбит көтөр саҥатынан үчүгэй сыспай сиэллээх сылгыбыт сымуҥунан туолбут хороҕор муостаах үйгу быйаҥ аһынан. Баар гитара көрөн баран туох көйдөмөттөкө чэпчэки Сахам сирин дьонугар баҕарым этэммин уйгу быйаҥ олоҕу доробуйа буолуохтун. No. Молодец. Мин аныхпар наставник киэнин бартын тутустум диэххэ киирээһиммин уонна түбүкпэр олоҕураммын хайаатым. То наставнием бэйэтин тиэбитин көрүнээр шөйдүк уонна били аһаҕас торҕоонноргун округлённо хайаар диэбитэ туттунаар диэбит курдук онно тойукпуттан астынным диэххэ сөп. Эрээри мин бүтэһигэр буоллаҕына хайа истим маннык тыыным нэһиилэ диэххэ сөп. Ча буоллун Ханаабытын дьэрбэппит. Кылыһахтаах куолас мааныта оһуор тэҥэ туойан бардаҕына киһи ураты турукка ылларар. Эһиги даҕаны күндү көрөөччүлэрбит, бу кыттааччылар тойуктарын истэ-истэҕит дуоһуйар буолуохтааххыт. Бу түгэҥҥэ биһиги төрдүс нүөмэрдээх кыттааччыбытын көрсөбүт. Александр Карманов. Кэлэн Үүрэр Тылын сүөппүн No. No. Ото бэйэм санаабар билиҥҥи турукпунан, билиҥҥи бэлэминэн хайдах туох ирдэниэхтээҕин туйбут курдукпун санаабар билэн туран иһин биир можно было бы еще лучше диэбит курдук. То тойо турдахпына дьүллүүр хүбэ хаҥата иһин биир иһиллэр, бил чугас олоро буоланнар, онно истэрбэр тыына уһун диэн ото хайҕаатылар, кылыһахпын хайҕаатылар, аны били туох диэн Отох артыыс буллаа дии, биллэр буллаа дии диэн курдук эттилэр. Онутун итиннэ сабаҕалаан тихон баарабын. Манна мин соҕотох анал идэлээх кыттааччы буолбатахпын. Мин курдук эмиэ специалистар бааллар манна, но кинилэр тоҕо эрэ диктен аҥарбаттар диэн курдук да. Аты же мин артыыс ырыаһыт буоларым манна миэхэ төттөрү оонньооботун туһугар хайыыбын дии саныыбын. Антон наставнигым эппитин барытын толоро сатаатым хайдах баарынан. Оттон наставник бу кэнниттэн бэйэтэ этиэҕэ бу туох сыыһалаахпын, туох үчүгэйдээхпин диэбитин. Истибиппит курдук кыттааччылар туойар албастара, тиэрдиилэрэ атын-атын уонна ол наһаа үчүгэй. Тоҕо диэтэххэ, кинилэр тус санааларын, тус толкуйдарын уонна тус куоластарын биһиэхэ оһуордаан-мандардаан көрдөрөр буоллахтара. Биһиги салгыы барабыт. Билигин бэһис нүөмэрдээх кыттааччыбыт эһиэхэ анаан туойаары бэлэмнэнэ турар. Көрсүөххэйиҥ Альбина Соломонова. Бу Айгыр силик айылҕалаах анырие дойдубар киирэн тураммын Только онтун тыынын уһатта көрдүгүт. Ити баарын мастер-класынан хайаан оҥорон биэрдэ. Чаҕылхай күөмэйбинэн кылыахтан Тойдағым боллун ой саман сайын салалылан кэлбитин тухары үөрэн Бүлүүлүү Традиционный тойук. тоойабын. Аты мин бэйэм ханаабар тойугум туоҕун бэйэм тута хоһуйбут буолан хайда эрэ туоҕум атыннык таҕыста быһыылаах матыыбым даҕаны туоҕум даҕаны туругум эмиэ атын буолаалы например ровно мин такаары турдахпына күн тыган кэллэ онно хайда эрэ били айылҕа бэйэтэ эппитинии диэбит курдук тойдум быһыылаах тойугум тылыгар иһин үрүҥ күнүм тыкта аннык диэн эмиэ иһин биир хоһуйдум хайда эрэ онно буолуохтааҕын курдук тойдум дии санаатым но маннык ис туохпуттан таххан-таххан истэ бастаан онтон туоҕум тылым хайда эрэ өҕүллүбэтэ дуу хайдах туомнук тылыгар били матыыпка олордубатах буоламмын ити ырыаҕа ырыа курдук туойар сылдьыбыт буоламмын дуу хайдах туоннук туоҕум хайаала тылым өҕүллүбэккэ оннук иҥнэн ылым иин быһылаах хайда эрэ бэйэм соччо астымматым тойбуппуттан чиһинитаха Тойуксуттар куоластарын халлааммыт кытта истэргэ дылы биһиги күммүт чаҕылыйа тыган тугун баҕас кэрэтэй. Онуоха дьэ биһиги салгыы баран иһиэххэ. Бу түгэҥҥэ биһиэхэ анааны тойугун туойа таҕыста Эрик Егоров. Сөлгөнөх сүрүктөх өлөн өлөр өбөккөм өлөн өңөр биэрэгэр көнө налысылах кытыйа. Хатыҥ чараҥ алырдах бөдөҥ тиит Ити сүһүөхтэр хы бэллэригэр наһаа Мөндөрүйэр мөндө диэн ырыа сулах үрэхтэ Маны кэрэ айылаах бастакалар дьэппэҥэм. Молодец, молодец. Хаһан баҕар бэйэм холобура оһуохайдаатахпына, олоҥхолоотохпуна дуу, холобура басыыбын тойукка кыттабын. Астыммаппын. Эп, тоҕо эрэ. Билбэтим. Ама ардыгар хайыы, но атын дьоннор истэр курдук астыммаппын, тоҕо эрэ. Онтон бу уһуйааччым эппит сүбэтин оҥоро сатаатым. Бастакы күрэҕим буолан ыарахан соҕус тойук, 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 именно тойук күрэҕэ. Та уонна халгыы өссө да элбэх түһүмэхтэр бааллар. Бэйэм санаабар оттон ылынан, оттон хайдан иһиэм дии саныыбын. Тунна өссө аны кэлэр түһүмэххэ тута хоһуйуу. Чэ онно үчүгэйдик кыттыам диэн эрэнэбин. Икки мүнүүтэлээх бириэмэнэн хааччахтааһын кыттааччыларга уустук буолуо дии санаабыппыт. Ол эрэн биһиги кыттааччыларбыт таһымнара үрдүк буолан бу соругу кинилэр олус үчүгэйдик уонна чиэстээхтик толороллор. Ол астык. Биһиги түмүктүүр кыттааччыбыт сыанаҕа тахсан турда. Көрсүөххэйиҥ Анастасия Савинова. Молодец. Наһаа молодец. Тугум наставнигым Ольга Матвеева туохтарын миэхэ сүбэлэрин, амаларын. Үчүгэй баайтык иҥэринэммин, барытын бу һырыыга быдан хөпкө туһанаммын, олох атын атыннык тойдум дии санаатым. Баҕаһээҥҥитээҕэр отой атыннык тойбуппун бэйэм да чувствуйдаатым. Дьэ бүгүн бу иккис күннээҕи түһүмэх олох уһулуччу тупсубуттарын көрдөрдүлэр тойуксуттарбыт. Ол курдук мастер-класс кэнниттэн уонна бу наставниктар сүбэлэринэн ыччаттар тойуктара тупсубут диэххэ наада. Ол курдук бу Александр Карманов, Эрик Егоров, Василий Новоприезжай. Уопсайынан бу уолаттарбыт мин иһиттэхпинэ таһымнара үчүгэй. Сөп. Уонна Сахая Нохсорова. Онон оҕолорбутугар махтал, салгыы ситиһиилэри баҕарабын. Билигин түөлбэ тойуктарын араастарын иһиттибит. Бу курдук бэйэм оҕолорбун этэр эбит буоллахха, бу хөпкө тыыныы эрчиллии, кылыһах үөскээһин эрчиллэрин кэнниттэн бэлиэтиэхпин баҕарабын бу Анастасия Савинованы. Кини эрдэ аан маҥнай кэлэн баран ыллаабыт тойугунааҕар отой уратытык ыллаан соһутта. Бу кини хэпкэ тыыныыны ол иннэ тыыныытын олох атыннык ылар этэ. Ону көннөрөн биэрэн тойуга отой атыннык таҕыста диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Айсена Федорова эмиэ тэтимэ үчүгэй. Тэтимин оттон били тэтимнээх оҕустук тойуктаата, онтон эмиэ астынным, халгыы оттон өссө үлэлэһэн иһиэхпит. Анастасия традиционнай тойугунан, онтон Айсена илин эҥэрдэр диэки бөлөх төр тойуктарын тойда. Мин бүгүҥҥү күнтэн наһаа бу оҕолорбуттан наһаа астынан олоробун тоҕо диэтэххинэ наһаа киһи үөрэтэрин киһи били бу манан сыһалаахын диэн сыһалаахын диэн эппиккин бартын ылынаннар бээлэрин уонна тональностарын наһаа үчүгэй булуннулар. Хэп уонна оттон хайыр буоллах мин миэхэ оруобуна икки уол түбэспити Эрик Егоров. Аны кини буоллааны бүгүн наһаа үчүгэй туойда уонна бу кимим новоприезжий Васям Олох наһаа били бастаан ыксыыр бэйэтэ билигин наһаа үчүгэй олох атыннык тупсубут диэн мин үөрдүм. Ол уолаттарбар, оҕолорбор барыларыгар да ситиһиини баҕарабын. Бу икки күн кэтээн көрөөһүнүнэн мин бэҕэһээ даҕаны бүгүн даҕаны ити ким Сахаайа Нохсорованы хембүрү иһиттим уонна бүгүн олох ити Сахаайаттан соһуччу быһырыыга. Олох маладьыас. Барыларыгар үчүгэй сыананы тутурар. Тоҕо саханан эдэр ыччат диэн хэпти бу мин чэһин хин добоча уһундук туйдаҕым дибит онньугунан эдэр ыччакка маннык үчүгэй тойуксуттары истэ деликпит. Бу курдук кыттааччылар баллара биэрии түмүктэнэн истэҕин аайы көстөн иһиэҕэ уонна бэрт сотору кэминэн биэтэк иннинээҕи түһүмэх түмүгүн билиэхпит. Ол кэнниттэн дьэ түмүктүүр түһүмэххэ ханнык кыттааччылар киирэллэрин эһиги биир бастыгынан көрүөххүт, истиэххит. Күнү көрөөччүлэрбит манан биһиги бүгүҥҥү таһаарыыбыт түмүктэнэр, аныгыскы түһүмэххэ көрсүөххэ диэри.